Bia kɛ mal mar samana. Ji̱ ram kɛl ci ben mi liŋ jɔwdä kɛ nɛrɛ mi liŋ jɔwdä gɔaa kɛ. Mal, mal mi gɔaa. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ thiaŋ wäär. Ayɛ gua̱a̱th mi ta̱ yɛn thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Malɛ, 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 malɛ. Cä yɛ nɛr yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱a̱th ta̱ yɛ thi̱n nɛy di ji̱ niɛn kɛ nɛy di kɔn yɛ keer tämɛ. Kɛ nɛy di kɔn in te lätni, nɛy di kɔn in ci ɣɔɔdiɛn a wäär, ɣöö te kɔn kɛ tha̱a̱ŋ te gööl. Ɣɔɔdan känyɛ kui̱c mɛ kuɔnyɛ kui̱c ɛmɛ. Cä yɛ nɛr bia wä jek kɛ mal. Liɛŋnɛ di̱t ɛ tɔt ɛmɛ, tɛ mi tɔt ni bä ben kɛ jɛ raar. Mi go̱o̱rä ni bä lar. Kä kɛn nyin kɔn in tuɔɔk rɛy dhɔran. Thilɛ na topic dɔ̱diɛn, topic dan ɛ kɛn kɔn in tuɔɔk wundan. Ya, malɛ, malɛ, nyagal bɛ, malɛ di. Cä yɛ nɛr yɛn diaal. Ya, malɛ, mi mal yɛn cɛ gɔaa lɔŋ yɛn a gaat. An cä ben kɛ gua̱a̱th mi do̱ŋ ti̱i̱t kä tɛkɛ mi do̱ŋ ti̱i̱t ba bä lar jɛ bä. Kɛ nyin kɔn ni ti̱i̱t ci tuɔɔk ti rɛy dhɔran kä nuɔ̱ɔ̱r. La cäŋ ci rɔ dee lath piny la ŋotdɛ. Kä kɔn nɛy diaal kɔn ni kac kui̱ cam ɣän kui̱ cuëëc Kuothdan ni ɛ Kuoth Nhial. Amen. Kɔn lakɔ ji̱ Kuɔth Nhial ɛmɛ dɔ̱ŋ. Mi cɛ i̱ gäi la cua käny raar bi dämac bä yɔt. Lakin jiäŋ nɛy di kɔn la däy mäcni kɛn a yɔt kɛ gua̱a̱th mi ca ŋäc kɛn. Nyaŋ kuay malɛ. An ma gɔaa ba pay yol tɛdi. An ma gɔaa lɔ. Kuɛran. Ɛ Gua̱a̱r in kɔn kä canɛ bä luɔ̱c rɔ. Kɛ ɣöö nhiamdu kɛnɛ jɔkdu mi thilɛ ji̱ luɔ̱ɔ̱ri diɛn luɔ̱ɔ̱du Kuoth Nhial. Lat ni mi te nhiamdu. Cu nɛmɛ kɛnɛ nɛmɛ kɛ mëë pan kɛ mëë ruɔ̱n cukɛ wä nööŋ kɛɛl. Ya, kɛ ɣöö cɛ kɔn mi naŋ ɛlɔ̱ŋ bä pee wanɛ mɛ. Dit bärɛ, dit ɛ duŋ Juda Garbɛl. Ɛn i̱ Gar Garbɛl jɛn. Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kɛ ɣöö gua̱n ɛ panan din Kuɔth. Mani jɛn bä ci Kuoth ɛmɛ. Gua̱n ɛ wanɛ mɛ. Tëëkɛ mi banɛ kɔŋ liŋ kɛ nhiam. Oh, ja jiɛn an duɔ̱ɔ̱r. Yeah, banɛ gua̱n tɔ liŋ kä nɛy ti. Nɛy ti kɛ community dɔ̱ la dit. Dit in la cɔl i̱ elder i̱ pa̱ny la dit in dit. Cɔalɛ David Kurbo, the chief of Yambo. Right now, in the like ŋuɛ̈tni. Yɛ ŋuɛ̈tni, yɛ ta̱a̱ dan i̱ ben kuɔl tap. Yɛ la rɔ kun, ti la nyaŋ mi ba nyɔk ni. Ko yɛn, ilan ti nakɛ, yɛn. Ran gui̱n ni yandɛ. Kumɛ la duundɛ jɛ ruaadɛ. Ruac mɔ ɛn jɛn dee la̱r yɛ, yɛn ŋuɛ̈tni diaal ɛ wi̱c, guɛc ɣɔ̱ kun bia guic ni min ben duɔth. Ruac mɔ ya la̱r ɛ muapäth, kɛ tɛ̈th ruac mi di̱i̱t mi la̱r ɛ wur yal ɛ governor Riɛk Bim. Ca yi welcome ni mi dan kɛ ɣöö kɔn ca yi muc thäk. Ca yi muc thäk jiɛn dan diɔ̱k i̱ yɛ payam tɛk ɛ bök mi dan. Ɛ lar mɔ bä ka̱m mi lät ɛ ran tɛk luɔc a ji̱ kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r ɛ mal. Rul ɛmɛ mi la dɔɔr ɛn da̱a̱k yɛ wä pɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä ɛn te bi mi kuɔt tap nuŋ kɔ. Da̱a̱k ci luɔc ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kuɔt tap ran malä kä ŋäc ɛ idaarɛ bi tha̱a̱t dɔk. Ɣän dee puëë ŋuanɔ kɛ ɣöö yɛ ŋuani diaal. Ɣän dee yɛ ner kɛ mal kɛ ɣöö nɛnɛ bia tëë kuakun kä bi guur bɛ nyuur. Kä yɛn bä tɛ ruac mɛ lar ba yɛ kɛ kɛɛni. Ɛ wanɛ mɛ ca nɛnɛ ruac kɛ kɛ ni kɔn ba kɛɛni kɛ. Ba tuur ni kɛ ɛ di̱t ɛ te pan. Ni kɛ kɛ dhilim ba nyɔk kɛ kɛ dun yɛn ci gat duɔl mäni kiɛɛr. Ɛ tɔ diaal ɔ ca la̱r kɔ. Kɛ ɣöö bia te mal kä bia te kuän cuɔ̱c mɛ ya̱a̱ bi nyɔk. A puɔth ɛ kuäär. Ɛn yalɛ William Bol. Ɛn kuäär payam Bargɔy. Rɛy nan in yaga dol walɛ kɔn kua̱da, kɔn diaal, kɔn na wäl wi̱c ɔ kɛl, kɔn na wäl wi̱c bä kɛl. Kuɔt ta̱k yɔ̱ jiö yɛn, thil ram bi dɔ̱a̱c ya̱a̱dun bɛ pɛy, kä thil ram bi tɛy kuŋ waŋ. Ɛn wä lät ni nyaŋ kuay, ɛ la, cɛ ti cäŋ. Ciɛ la ji̱ wecdidiɛn. Ɛ yɛn nɛy ti ka̱pä ni nɛy cath. Bia nyuur kɛl ɛ cathkun, thil ram bi duun wun ka̱t. Ya ɛ ruac mɔ ya ɛ nhɔk. Ya nhɔk ya mɛrɛ kuɔt tap ba nyuur kɛl ɛ kuɔt tap. Mɛn di te. Thank you, thank you, nyanar. Thank you. Kä payam ni kɔ. Yɛ wä kuɛ Payol. Yɛn dari di tɔ ca. Nya nara pany ŋa riɛm. Ciɛ wec gɔkä, ciɛ wec bikä, man Ŋundɛŋ Highway. An nyuur kɛl kuɔtä. Ilɛ mec kɛlɛ. Ɛn jɛ ra idɛ. Dɛ ɛn jɛ nana. Ya, kɔk ben kä mi naan ba ben go̱r, ɣän canɛ liŋ, ram mi kä liŋ bɛl ɛ wä ji̱, kɛ ɣän Facebook la jäl jɛn. Ɣän canɛ liŋ ɣöö kä nɛy ti kɛ kua̱r, kɛ kua̱r tin la cɔl i̱ kua̱r cieŋ, rɛy cieŋ kä dɔk. Ma bo̱o̱th dhɔl dɔ̱ŋ ba wäkä jiɛɛn dirɛ nɛmɔ dɔk ëë ji̱ nɛ i̱ wɛk thi̱n jɛn dɔk ɛmɛ nɛn kɛ. Dɔk ëë ji̱ na i̱ yɛn i̱ kɛn supporter i̱ ɣa̱c ɣöö kɛ wä dɔk kɛ ɣöö nɛ ɣa̱c ɣöö i̱ kuäärɛ Riɛk Macar. Nɛn kɛ ɛ dɔk ɛmɛ jɛn dɔk ɛmɛ luɔt ɛmɔ kiɛ dɔk dɔ̱diɛn. Ya ci gɔaa ɣän mi nan kulɛ ben ɣän raar cieŋ ɛ dan tɛk kɛ dhol mi duŋ tin mi ci ruac. Kɛ ɣöö lar man Nyabor Jiö ala man Nyabor Jiö. La mama Mual Diaal Jiö ji̱ thank you. Kɛ respond nan ci ɛn ci kua̱r kɛ ɣöö nɛy ti kɛ di̱t duŋ ɛ gaat dee lɛ wee kac ni kɛn ca̱a̱r nɛy ti kɛ di̱t. Dhɔr ɛmɔ kulɛ ruac ni di̱t kɛ nɔmɔ. Guiyɛ dee te gat mi te luaŋ rɛydɛ mi dee jiɛn thi̱n. Ma ley lä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn cuarɛ bi ko̱o̱lä yɛn a wä naŋ i̱ ca na kueth, ca na kueth. Nɛy ti cikɛ ruac i̱ dɔk. Mäni ɣän mi bä kuɛn i̱ dɔk ko̱ cia liŋ kä mi ca lar i̱ ɣöö kɛn kua̱r bɔwni payamnikiɛn. Tin te payamni da̱ŋ wäl bäkɛl tekɛ thi̱n ɛ kɛn nɛy ti cikɛ ruac kɛ mapäthdiɛn, kɛ commissionerdiɛn, kɛ walidiɛn ëë ca moc ɣɔ̱k ti jiɛn diɔ̱k. Kä män bän ti ɛ wä kɛnɛ kuarkɛ ni yiël ni rɛy yiëër. Gaatkiɛn duackɛ ni wär ni̱ni tekɛ wi̱c cäärä cankiɛn thilɛ mi luäk kɛ kɛ. Kɛn thääkdɛ ya ka̱m Riek Bim cɛ kɛ wä la̱th wi̱ni. Kɛ ɣöö derɛ ɣɔ̱k thop kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ tät miɛ kiɛ ba yɛ moc kɛ development cɛ kɛ wä lɛl ŋu. Mi cia la kua̱r malä yɛn ɛ kɛ duel wal yɛn ɛ kɛ ca. Mi̱thkun ro̱ŋkɛ cɛ gɔaa ɣöö cia la tɛr yɛn ko̱r ɣɔw. Thiyɛ lat kɛ kumɛ. Mi yɛ te nɛy ria yɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ nɛy din la kuën la kual ɣɔk i̱ cikɛ ben kä yɛ. Cɛ gɔaa kɛ yɛ. Kual ruac kä nɛy ti kɔn ti lam ci ram kɛl wee ri̱tdɛ dhɔrɔdiɛn. Bɛ wä moc kuɛ̈ɛ̈n ti jɛn ni kɛ mama ni kɛ majɔl ni kɛ pajɔl ni kɛ ŋuɔl ni kɛ inɔ inɔ inɔ. Bɛ wä moc ŋa̱c ŋɔaani mi di̱i̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱n ci ŋɔaani dee wä ŋa̱c däär community kä thok duëëlun thilɛ mi wee. Bä ruac ɛ leth jɔkdä kɛ ɣöö nɛnɛ cieŋɛ dee dhol lɔkä mi tɔt mi ci ruac ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ wecda ŋä lapä diɛ lɔkä. Garɛ ci na thuɔ̱k. Ci na thu. Amä lot rɔɔdɛ dee ma lat. Känɛ lar i̱ yɛn la wä kuɛ a kumɛ jiɔ malec. Dee ma lat kɛ wä ca wee go̱r kɛ mal kɛ te nɛy ti ca puɔm wä go̱r kɛ mal ca tuɔl luak Kuɔth kä Jubɛ. Mi cɛ ku ben cɛ ku ruac inɛ cɛ ku ruac inɛ te nɛy ti ca bä naŋ. Ɣöö ji̱n ci dueer ɛlɔ̱ŋ ciɛ dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ bi naar ɛ moc surrender kɛ ja̱a̱ŋ. Lɔw di kɔn ŋa̱c kä mi ŋäc yɛn ŋa̱c lɔw puɔ̱nykun. Gat in tɔt nan ci lɔcdɛ jiɛth kɛ lia̱a̱ nan li̱w na. Kä gat mi tɔt. Kä wun ti di̱t ti. Wun ti di̱t ti ci lɔcdiɛn jiath kɛ leŋu. Gat nan ci lɔcdɛ jiath kɛ lia̱a̱ nan rɛy lɔɔkä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ buk ɛ dɔ̱mac mi ci na kuny mäni walɛ ka̱n tha̱a̱n yɛn ka̱n a jiɛ ca ma thuri kɛn dee kɛ ma thi̱n ca kɛ töl. Thilɛ kɔ mi cɔal i̱ kɛ kɛ thilɛ kɔ yiër mi lɛny pikɛ raar. Ma thuri ɛ lath piny. Ɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bi raan tëk ɛ la ji̱ humanitarian ɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛ raan i̱ tëk ɛ di̱t i̱. Ca go̱o̱r ɛ ɣöö ba pi̱ ba kɛ lath piny ca pi̱ lath gua̱thni kɔn i̱ thi pi̱w rɛy lɔɔkä. Ci Makal Kuɔl cɛ jiɛn kɛnɛ Maboth Dhɔl ca kɛ wä doth kɛn ca kɛ töl kɛ Bol Makuëë. Kɛ nɛɛkiɛn kɔn ya rɔ cuɔth thi̱n ti ruac kɛ kɛ taliponi tin te kä Jubɛ. Kä kɔn mi ka̱a̱k kɔ bä raar kɛ duŋ dhol ɛmɔ ɛ ɣöö jiön ɛ yɛn ɛ lat ɛmɔ i̱ ɛ kac. Ci nɛ yɛ dee gaak kɛ ɣöö jɛn wi̱i̱ni jɛn. Kɔ ci dhɔr ɛ da̱k thuk do̱rɛ, thuk cië mani, thuk gan mani tiɛni gan mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ca dee loc kä walɛ mi ci dɔk bä raar ciɛ bä raar kä diɔ̱ɔ̱k ɛn täämɛ. Kä la bi dee community dɔkä. Cɛ ruac thi̱n kä mi cɛ wa community diɛn bi dɔk ŋa̱c ŋa̱c ɛŋɔ ɛlɔ̱ŋ. Ala ram mi kuɛɛr Riek Machar kuɛɛr ɛ depend kɛ tha̱a̱ŋ community ni kɔ̱kiɛn. No. Cɛ rɔ bi lot. Mi ji̱n support Riek Machar ber kä kɔ jal ni kɛɛl päl nɛy ni kɔn ruac gɛŋä. Päl ɣöö ci luaam ɛ wenɛ, päl ɣöö ci ŋa wenɛ. Kɔn mëë ci Maboth Dhɔl ni jiök wiakä dɔk cakɔ bi raan mäni män kɔ. Ci nɛy lar jɛ ɣöö cakɔ dee mi ruɔ̱t dɔk. Ɣöö ɣa̱c ɣöö ciɛ duŋ dɔk. Jɛn an yɛ jɔɔy ɛn dämɛ ɣöö lar yɛn ɛ ɣöö ca gaat kɔ dee bɛ näk baaŋ. I̱ kɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk mi a gaat ɔ näk kɛ Sambala ci nɛy ɛ lɛ go̱r. Ya nɛy ti nhɔk ɛ yak. Ti nhɔk ɛ ɣöö nɛ ba kɛ thädik ba na thädik kɛ kɛn. Nhɔk ɛ ɣöö kɛn ni bikɛ ciö na la a la dun. Ca i̱ bi jiök ŋuk ya mal ɛmɔ. Lakin lueek ɣä dɔŋ ni ti kɔ̱kiɛn kɔn in la ti rɛy community kä tin kɔn in te kä community kä Facebook. Kuɛ a naŋ rɔ̱ɔ̱ŋ, I don't care. Ɛ ɣän ciek lɔɔkä kä ɣän nya lɔɔkä. Bia ban but jɔɔdɛ ruac ɛmɔ, bia ban but thi̱n ram kɛl ci duɔl lɛl, bia ban but thi̱n, bia ban but thi̱n, bia ban lat, bia ban lat kä yɔɔt tin kɔn in tuɔɔk dhɔrun wanɛ mɛ. Cia kɛ lat cäŋdan yɛn a jiö ɛ ɣöö yɛn a cä bɛ raar kɛ community Bul, yɛn a palɛ Bul. Kɛ ɣöö ji̱n ci dee mɛr jiɛn a bi wa̱a̱ rui̱ thok duëë nɛn ɣɔ̱kiɛn. Cäŋ i̱ ŋɔa. Bul mi cikɛ bath kiɛ Bul mi cikɛ te dee a latdiɛn go̱o̱rä ni go̱o̱rä kɛn kɛ ɣöö tekɛ kɛ Mayɔm kɛ ji̱ dhuaar ɛmɔ. Amäni kɔn Lɔw mi takɔ böi ti dual. Kä takɔ mi̱i̱th yio̱o̱ni. Ti ruac nɛ kɛ ala nɛ ini ciötkiɛn lurɔ i̱ kɔŋ ni Riek Ga̱a̱y ni la̱t kɛ ni kɛ. Kä nɛy kɛ tɛ̈ɛ̈. Ji̱ käny bä lat kɛ nyin kɛ, lakin i̱ yɔɔ yɛn dɔk pua̱nykun mi nɛɛkun käny raar cia loc a bia ben kä social media bia loc. What is going on? Ji̱ wecda. Ɛŋu wëë ɣöö? Kɛ ŋa̱ni kuɛ mislead. A ɣän nɛnɛ mi ci ram kɛl mi cɛ ben la palɛ jɛ ji̱ thuɔɔk duëël yɛn ba loc ɛ kɛn. Ciɛ mëë ci Maboth Dhɔl cɛ kɔ cɛ ruac, cakɔ ruac kɛ Maboth Dhɔl ci nɛy la nyin kɔ ciɛ ɣän ciek ɛmɛ jɛ bä raar kɛ ciöt Maboth Dhɔl. Kɛ ɣöö ŋa̱c ta̱a̱ riɛk Maboth Dhɔl agɔaa. Cä wä ben thok duëëlädiɛn. Bakɔ yup kɛ bi nɛy kɛ lat Bol Makuëë inɔ. Bakɔ Makal Kuɔl wä nɛn kɛ ɣöö jɛn yɛn ɣöö cuŋdä lɔɔkä. Ala mi lät ti jiɛɛr rɛy lɔɔkä. Bakɔ kɛ cakɛ Bul diaal bä kɛ ba kɛ ni Makal kɛnɛ Wurath kɛ. Ku ka Bul ku ka Ja̱a̱ŋ ku ka ŋa̱ni ciɛ lat mi go̱o̱r kɔ. Bakɔ ruac kɛ puɔ̱ny Makal. I̱ yɔm mi ci lɔcdan mi yɛ jiath cäŋ ni ɛ ram ɛn tämɛ dee lar kɛ ɣöö puc tɛk ram mi ciɛ lar ɛ ɣöö ɣän i̱ cä ko̱r nhɔk ciɛ kɔn ci nɛy ko̱r nhɔk. Thil ram mi nhɔk ko̱r. Lakin mi ca kuɔ̱c ji̱ ɛ raan mi gat guur mi kuɔ̱c ɛ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk la wi̱i̱ thi̱n. A i̱ ɣöö te rɛy lɔɔkä, te rɛy lɔɔkä, te run nani rɛy lɔɔkä. Ni kɛ 2013 ɛ kua puɔm. Thi gua̱a̱m mi ciɛ wä thi̱n tekɛ rɛy lɔɔkä. Kä min lat kɛ kɛn ɛn kɛn lɔwdi kɔn cia lät ni ɣöö nɛnɛ kɛn pua̱nykiɛn nɛnɛ i̱ gaŋkɛ ni ɣöö ëë i̱ nɛnɛ mi wakɔ wä ka jɔw i̱ bɛ tekɛ mi bi tuɔɔk gaŋkɛ ni dhɔriɛn kɛn. Ya canɛ duth thi̱n kɔn ji̱ Facebook. Kɛ ɣän bä la mɔ sana den kun nɛy ci ruac bä kun a bä na jiö ciɛ mɛ gɔaa lat. Mi ruac na kä ɣän nɛ i̱ tɛk ram kɛl mi ci ka̱c raar mi ci na jiö. Ca lar ɛ ɣöö nɛ i̱ ni ɛ nya ni ɛn Bor Cäär i̱ wä yɛ nyuɔth gat lɔkä. It's okay, cɛ nyuɔth. Kä yɛn mɛ thop ɛ gaat cieŋ ɛ. Ɛn wal nɛmɛ. Mëë yɛn i̱ cia moc ɣɔk ti jɛn diɔk ɛ thääk. Kä cia jiök kɔn raan malä. Mëë ca gaat thop cieŋ ɛ ca ɣɔk ca kual gaat kual ɛ diw ni kɛ ti ka̱n ɛ ŋa̱c bɛ dhäp kɛ tɛ ɣöö nɛ kä gaat ɛ ya ɣɔk kual ɛ kɛn ɛ puc. Ci yɛn kɛ thop cia kɛ thop ŋa̱c cia kɛ thop ja̱a̱ŋ ca kɛ ŋuɔ̱n nä. I̱ kɛ ɣöö kɛ kuëël. Mi la bɛ kumɛ go̱r yɛn mal ŋu kanɛ kɛ yɛn dhɔr wun kɛ yɛn la bɛ kumɛ. Ŋu kakɛ yɛn ɛmɛ yɔmɛ. Ko thilɛ cuɛr mi dee wä yɛn go̱lɛ a lath ca wä käp ɛn dhɔr diɛn mi. Kä bi jiɛn biɛ wä go̱r bä kɛ ɣöö jɛn ɛ cuɛr. Tɛkɛ ram tɛ nyɛ mi canɛ nɛn cieŋ ɛ mi ca jiö ci raan nä. Ɣöö dee ca wä raar wi̱i̱dan la gua̱n movie ni la lät musalsal ni kä Suria. Mëë ca jiö ci raan näk kä ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛ diɛw kɛ jɛ ɣöö ciɛ jɛ näk raan ci nɛɛkiɛn ben ca bɛ naŋ kɛn. Ca bɛ luɔc Uganda. Kɛ ɣöö ba wä luŋ wi̱ni mëë cɛ raan näk puc ba wä kum kɛ ɣöö nɛ ŋuɔ̱t diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn pua̱nykun ɛŋu ka̱n ɛ gaatkun kän yɛn kɛ gaŋ mal mi te yɛn thi̱n ɔ. What kind of mal te yɛn thi̱n ɔ ji̱ wecda? Ɛ mal ni yɛn te yɛn thi̱n ɔ. Ɛ yɛ ma päth kiɛ commissioner mi ci rɛ thiäŋ Kiir. Lazim bɛ na yi̱ŋnä. Kɛnɛ wal nɔm bikɛ na näk kɛɛl mi dan ɛ Gatluak Majiök kɔknä ɛ commissioner dan kɛnɛ Ŋuɛny Min Tuil. Ca cuath ca nɛy ti nyɔk ɛ nööŋ ɛ ca cio̱kiɛn ɛ ca kärɛ i̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ca ɣɔ̱k kual kä kui̱ yɛn ɛ ɣöö ca kual ɛ kɛnɛ puc kiɛ kakä kual. Min guic yɛn kɛ gal lɔ wä ti kɔn cäŋ mi ci kumɛ wee go̱o̱rɛ kɛ cäŋ ɛ commissioner mi jɛn ɛ te kɛɛl kɛnɛ dirɛ yɛ min te gat ko̱r kɔr yam min te kɛ kɛɛl kɛnɛ Salva. Dee ram mi naŋ dhɔɔnan ɛ bɛ wee naŋ ɛ jɛn i̱ wee salimu kɛ wä tɛm i̱ ya. Cɛ dee tuɔɔk thaban. Kɛ bi nɛy lar wec nan yäŋ thuk ji̱kɛ wec wuni ciɛ wec män. Di̱t kɔ ciakä nɛn ni kä Marial Gatluak mi la latdɛ. Cieŋɛ dan yɛmɛ bo̱th dhɔl cɛ loc. Cɛ kɔ lep duɔ̱ɔ̱p cuɔk kulɛ ben cuɔk mɛ bo̱th dhɔl mi nyɔm loc yɛnɛ. Cäŋ bia bä ruac jɔɔdɛ mɛ bo̱th dhɔl ji̱n ɛ gaak kɔn lɔw te la ciɛ mani. Ɛ ɣöö mi lɛ rɛy lɔɔkä cä gɔaa kɛ ɣöö ji̱n mi lo̱k kɛ mi jiɛ mɛ bo̱th dhɔl bɛ gatdɛ ma nä ja̱a̱ŋ bä. Ɛ walɛ mi ci raan kɛl mi yɛ jiɛɛn mi yɛ duɔ̱ɔ̱r lar ɛ raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar ɛ ci lɔcdɛ jiath cɛ kui̱ lär ciɛ kɛ gat ɛ tɔt ɛ kual ɛ lɛl ɛ ci inɛ nɛ ca ɛ kɛ lɔw i̱ bia ko̱r yar i̱ bia ŋu lɛl ko̱r da̱ŋ a yär jɛ mɔ kä ŋa̱t rɛy lɔɔkä mi tɛɛr ko̱r kɛ lɔw kɛɛl ɔ. Gɛrɛ ma kal kuɔl i̱ ca wä nööŋ. Yɛn ɛ jɛn ɛ la nɛ cäŋ ɛ ɣöö a ɣöö ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ ɣöö ca jakä leader ɛ ɣöö thin ɛ la jäl ti thil leader. Riet ɛmɔ cäŋ nan ya kɔŋ la ta̱a̱ kɛ riet dɔŋ lɔw la bɛ yɛl yiël kɛ mi ca riek juuc la riɛŋ a dhɔrun. Kɛ 2016 i̱ ca nan nä kä J1. Cu ben i̱ raar ruac ɛmɔ i̱ yɛn lɔw i̱ la bɛ yɛl yiël ɛŋu la riek duɔ̱ɔ̱r a lɛr bɛ riŋ dhɔrun ɛ ŋu cɛ la riŋ kä ben tiɛw kɛ ŋäc jɛ di yɛn ɛ wä nä. Kɛ yɛn lo̱k yɛn ram mi ŋäc ŋɔa lo̱k yɛn ram mi tɛ ca bi lo̱k yɛn ram mi dɔ̱ŋ dee na nuŋ duɔ̱ɔ̱run. Thar a la riŋ kɛ Riek Machar kui̱c ji̱ käny kɛn a lɔw ci nɛy pac jɛ. Ci nɛy jiɛn tämɛ kui̱c. Cɛ ci ruac mi ca lar mi dan nyam mi cɔal i̱ nyan cɛ juaak. Cɛ wee kɛ nyier di kɛn nyier da̱a̱ŋ wäl dee kɔn. I̱ kɛ nyier in duaar kɛn i̱ ya ku pac jiɛ tekɛ US ti ca lar kä Baibol. Ci nɛy ku pay liŋ a gua̱a̱n täämɛ ɣöö Riek Machar mi la riŋ jiɛn kui̱c ɛmɔ a jɛn ɣöö puc. Thilɛ dhɔr mi riŋ a thi̱n, thilɛ dhɔr mi däär a lany thi̱n kɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ ji̱ gar guur, thilɛ ji̱ gar muɔɔr mi cuŋ jɔɔdu. Teni mi̱eth jɔɔdu bi riŋ wä wuni. I'm proud but nhɔk liɛŋ nɛy rɔ kɔn thi̱n. Mäni dɔ̱ŋ kɔ, mäni män kɔ, mäni gaat kɔ ba rɔ liak. Kɛ ɣöö la nɛy kɔ ti kɔn in tin ci ka̱c cam, tin cam kɛ nyi nath, tin cam kɛ riɛm gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. La nɛy kɛ la dikä nyinkiɛn, la ga̱a̱c nyinkiɛn. I̱ yɔm i̱ yɔm ben kui̱ Bentiɛw mi ca wee kɛk kɛ ɛn in ca lar ɛ kɛn kä social media bi ri̱i̱ŋ ni yɛn. Cia bi kulɛ ka̱n ni kɛ ɣöö bia kulɛ wä, bia kulɛ respond ɛ ɣöö yɛn lar nɔ yɛn ji̱ mi̱eth ɛ tɔ. Payam da̱ŋ wäl bäkɛl ti ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö kɔn lakɔ ji̱ mal ɛ thilɛ ko̱r mi ŋäc nɛy ɛ kɛ ɣöö kɔn yan ni jiö ba yɛ ba dhɔrun ba kɛ kä ba yɛ moc ɣöö mi cam yɛn ɛ bɛl kun thi̱n dɔk ca nyɔk ɛ däk. Kä ŋa̱c ciɛ lar ɛ da̱k kɛ dɔkɔ. Ɛ ruac in jiɛn kä ji̱ yio̱o̱ni. Ɛ ɣöö nɛn ɛmɛn te rɛy lɔkä, nɛn ɛmɛn te kä ji̱ käny, yɛn ɛmɛ wiarä lɛn ɛ bay lɛn ɛ. Nhɔa mal. Mal mi thop ŋuɛ̈ni tëë ca̱ŋ i̱. An ama riɛp ɛn cie manikiɛn tekɛ wi̱ndiɛn gaat ëë cäŋ i̱. Mal mi thop gaat ëë cäŋ i̱ kɛ ɣöö ca ɣɔ̱k ca kɛ kual ɛ kɛn. Ɛ mal ɛmi. Ɛ ɣän ɛnɛ mi ci raan kac raar ɛ kui̱ community mɛn ba advice dä ɛ ɣän ɛnɛ yɛn community kɛ ɣöö kɔn Nuäär di̱t kɔn. Nuäär ba i̱ di̱t ɛ. Kä riet ɛmɔ cɔal i̱ Nuäär ba yɛ. Ciöl jɛ kɔn kɛ ɣöö nɛ raan cieŋ. Kɛ ɣöö Nuäär jɛn raan cieŋ. Mi wala rɔ thok ja̱a̱n i̱ Nuäär, Nuäär ba yɛ. Mi lo̱n ni ɣöö dhɔr nan kɛɛliw. South Sudan nan kɛɛliw ɛ duŋ Nuäärä. Thilɛ mi la question rɛydɛ. Ɛ ɣän ɛnɛ mi ci nɛɛkun ku ruac kɛ ruac ɛmɔ. Ca jiɛn i̱ pan kä bit yɛn ɛ lik yɛn i̱ dee kɔn ɛ cia dho̱l lɔkä mi nan ko̱ŋ kä pan. Kä bia lo̱n yɛn ram ɛ ci riet kui̱c ji̱ käny ɛ ɣän ɛnɛ na i̱ nyiny kɛ kum bia ko̱ŋ kä. Nɛn ɛ yɛ kɔn social media cäŋ ciɛ ji̱n pɛrɛn la jälɛ bɛ lɔk bɛ lɔk bɛ ŋɔmɛ ci wä ji̱. Ya ca dee ben. Ba kɛ duŋ dhɔl lɔkä kɛ ɣöö mual diaal cɛ thuk kɛ lat. Kɛ ɣöö ɣän mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ca lɛl la cua ta̱a̱ liŋdɛ bä cɔ guiy ni jɛ ca gɔaa. Thilɛ da̱a̱ yɛ ɣöö dee lɛ ben dee bä lar. Lakin lueekä ni yɛ kɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn tin tɛkɛ ram kɛl mi ci ka̱a̱c raar mi ciek ɛ dho̱l ɛ ciɛ lar ɛ ɣöö nɛ gaat Lɔw ɣän diɛl lɔɔkä kän rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä kän ɛ wee ɛ dual cɛ wee gaat banɛ thuu na cikɛ thuɔ̱k. Ca ignore bä jäŋ ni wuni ko̱r ka̱n ɛ loc ɛ kɛn. Kä kän nɛy ɛ loc kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ ɣöö kän ɛ wen ɛ kän ɛ ti ŋuan kän ɛ kä lat. Kɛ ɣöö la luɔckɛ ni ɣöö bi ben kuën. Cuɔ jɔkɛ ben kuën ni kä nɛy ti ŋuan, cuɔ jɔkɛ kuën ni kä, cuɔ jɔkɛ kuën ni kä ɛ community ni ɣɔ̱kiɛn ɛ ŋot community lɔɔkä tɛɛni piny. Kä walɛ ɣän dɔk tekɛ ri̱t rɛy social media kɛ kär ya moc kɛ bɛɛr South Sudan. Lat kɛ ni ciöt kɛn wun ti nyin di̱t tuɔny tuɔny ni kɔn. Ni ŋu bia ba̱ny gaatkun ɔ. Anɛy ku li̱w kɛ kalam par, anɛy ku li̱w kɛ thambalɛ. Lakin community ni kun kɛ ci la bäk gua̱a̱r ruac ji̱ köör thi̱n. Gua̱a̱r lat kɛ ɣöö ci ji̱ kɛ thuɔ̱ɔ̱. Kun nɛy thuɔ̱k ɛ thambalɛ, kuakɛ thuɔ̱k ɛ mi ŋäc nɛy tharɛ, kun nɛy thuɔ̱k ɛ mi kui̱c nɛy tharɛ. Biɛtdɛ. Cäŋ i̱ raan a ben jiök kä social media. I̱ ben lar ɛ ɣöö nɛ i̱ yɛn Lɔw i̱ bia thuɔ̱k kɔɔr Riek Machar lat kɛ jɛ nɛy ti ŋuan. Lakin ci nɛy bi la̱th lät. Cakɔ bi la̱th lät ti kɛ ɣöö nɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ kɛn nɛy dee puɔ̱m kɛ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö mɛ puɔ̱m jɛ puɔ̱m jɛ ɣöö ya nuɔ̱ɔ̱ri nä. Känɛ jiɛɛn ɛ dhɔriɛn ɛ Riek Machar bɛ na ben jiö i̱ banɛ ɣa̱c ɣöö banɛ puɔ̱m. Ba bɛ puɔ̱m kɛ ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri nä. Mi Mi puɔm jɛ a yio̱w ta̱a̱ thi̱n ɛn ciek ɛmɛ cä liŋ ni ɛ ca wee. Kɛ ɣöö tämɛ tɛt i̱ yuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɛ social media kui̱ ni ɛn gua̱a̱ tuɔɔk yɛ thi̱n dhatu. Kui̱ ni ɛn ɣöö nɛ riek dhatu nɛy dee kɔn naŋ jɛ raar ɛ ŋa̱a̱ni kɛn 2013 kä nɛy dee naŋ jɛ raar kɛ 2016 kɛ ŋa̱a̱ni. Ya nɛrɛ ni kɛ ɣöö yɛn tɛth thi̱n ca bär kɔrɛ. Kä nɛy dee naŋ jɛ Kɔŋgɔ jɛn diet la yɛn a liŋ kä Solomon Gatdet kä nɛy dee naŋ jɛ kɛ dhol lɔɔkä. Kɛ ɣöö cikɛ wee ciɛ ri jɛ walɛ thop kɛ ga̱a̱y. Ri Nyabor jiɔmɛ ciɛ, ca wur ni dee thop ba thop ca gaŋ kɛn. Walɛ bia na ben jiö ciɛ kuɛlɛ nyuɔth kɛ kɔn li̱w nɛy kɛ Sambala. Yɛn a cä ruac kɛ yɛn kua̱r in kɔn ruac. Kɛ yɛn kua̱r in kɔn ruac. La bɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Ba yɛ moc kɛ yio̱w. Bia mi̱th. Ɛn dhɔrun ba ben kä kɛ 2016 kɛ 2026. Kä mëë kuɛ muaani kɛ 2014 ɛŋu kanɛ ni kɛ. Cia dee ŋa̱c bä ɣöö nɔmɔ thara gölä ba dhorun ben kek kɛ ɣöö nɛ kualɛ nyuɔ̱th nɛy rɛw kɛnɛ ɣöö yɛn pa̱nykun i̱ yɛn nɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn in te mal i̱ ba dhorun ken kɛ dhil liŋ kɛ ma ŋu kɛ ma ŋu kɛ ma ŋu bi ɣɔɔkun kɛnɛ bɛlkun i̱ bikɛ yot ɛ thi̱n. Bia kɛ lɛl ŋu kɛ nɛy diaal, bia kɛ lɛl ŋu dɔrɔ. Ma bia yot dɔŋ tin ɣöö lapɛ ji̱ mi̱eth. Bia yot dɔŋ ɣöö gaŋ yɛn i̱ bɛl. Bia yot dɔŋ ɣöö nɛ ci ca yɛ ken gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö nɛn Bentiu kuɛl muani nɛy. Muani nɛy Bentiu. Ɛŋu ba ben kä ciek ɛ walɛ mɔ? Kä commissioner nan in cuŋ ɛ yɛ kɛɛl kiɛ tɛɛ gua̱a̱thdiɛn kɛ riek bi mi la molanɛ ɛn kula wali duŋ Unity State. Ɛ kɛn nɛy ti thop ɛ gaat cieŋɛ. Ɛ kɛn wali kun ɛn commissioner ni kɛn ɛ kɛn ni naŋ ɛ kɛ luamɛ jiömɛ dan. Bi nɛy rac jiɛc bi wee kɛn kɔn ti̱ti̱ bi nɛy dhɔra gaŋ mi känɛ ben dhɔra ca lat ɛ cie ma dɔr ni bulɛ ɣöö mi känɛ ben rɛy dhɔra nyiec nɛy kɛ nɛɛkɔ mi känɛ cop cakɛ bac bi yɔt. Tɛmɛ yɛ ben lar ɛ dɔk ɛmɛ ca lɛ dä. Mi wee duɔth ɛ dɔk ɛn gua̱a̱r nan bia wuni kɛ jɛ. Kä thil tham ben tiɛw ni diɛn. Mëë dan te nɛy kä Egypt ca muɔ̱ŋ, ca muɔ̱ŋ. Ci nyam ɛ jɔal i̱ nya tɛth dhiec yɛl Bol Ŋundɛɛŋ cɛ kulɛ wee hee. Tɛkɛ mi lat kɛ cuɔ̱ɔ̱c yurɔl, cuɔ̱ɔ̱c yurɔl. Cɛ wee, kɔn ni kä mi canɛ ben gua̱a̱m ɛ gɔaa. Tämɛ derɛ juan ta̱a̱ dɛl nɔmɔ. Kɛ ɣöö cakɛ mi nɛn nɛy ci nɛy nɛn. Kä kɔn mi ba ku dɔŋ ni wan mɛ gɔaa ni wä yakɛ jiɛn ɛ kui̱ cieŋ. Kɛ ɣöö derɛ cakɛ dee la rɛy nath. Gɔaa ni ɣöö ci na jiɛn kɛ yɛ. Bakɛ yɛn ji̱ social media ti la ruac. Mi tɛk gat lɔkä mi yi duɔ̱ɔ̱r kac. A gakɛ cie mani. Cuɔrɛ riŋ thi̱n kɛ kɔn ci kɔn te gua̱a̱k ko̱r ba ku la wee. Ɛ i̱ di mɔc ji̱ mɔc jɛ dɔ̱ma, ɛ i̱ mɔc jɛ kä dhi̱n, ɛ i̱ mɔc jɛ leŋ. Te kɔn kä social media. Kɔn diaal guic kɔrɔ. Mi tekɛ mi ci tekɛ liɛc kä community lɔɔkä, ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ci la ka̱a̱c thi̱n. La palɛ yɛ kɔ. Kä mɛ la nɛn yɛn kɛ bit kɛ mɔ, te mi ruac ni Galuk kä raadɛ. Di ja̱ŋ go̱o̱r thi̱n la wee thi̱n. Ruacɛ ni kɛn ji̱ dhɔaariɛn pa̱ny. Galuk bä ruacɛ ni kɛn ji̱ dhɔaariɛn pa̱ny. Nyandɔw mi yɛ wä ruac bä ruacɛ kɛ ji̱ dhɔaariɛn ko̱ny lɔɔkä kä ciek lɔɔkä. Kä kɔn mi canɛ ku wee dääk kɔn rɔ ca kɔn mat nyam cɔal i̱ muɔl diaal gɔm muɔl diaal la bɛɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ko ca la ram mi lat läri bɛɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal bɛɛk tuk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tin tekä Canada, tin tekä Europe, tin tekä North America, tin tekä Australia, mäni cɛ wä. Kä Bentiu mäni cɛ wä, Pangak mäni, Yio̱o̱dɛ mäni, wɛn yɛn bä kä ner diaal bä kulɛ wä rɛy ruacdɛ. Dee gua̱a̱th ben ma dee män dee kɛ gua̱a̱th wuni gua̱n. Dee gua̱a̱th kɛ kɔn. Ɣän ɛ community jɛ la gak kɛ community diɛn. Ɛn a yɛ gak kɛ kɔn mi tɛk ɛ gat lɔkä mi ci ben. Yeah, ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ ca rialikä jɛn commissioner kɛnɛ jɛn Mapäth kɛnɛ jɛn Wali kɛ nɛɛkɛ ti kɔn in cɛ cɛn ti yɛ käp. Lakin ruac kɛ ciöt mi cɔal i̱ dɔk. Kɛ ɣän ba raar walɛ ɣän Nyacuɔl puɔ̱ny ni cɛ wä bɛ ruac inɛnɛ i̱ kɔn Lɔw. Kɛ ɣöö ka kɔn mat kɔn Lɔw. Lakin nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti ca mat. Mi yɛ thil ram mi gaak jɛ mi kɛn dɔk ti te raar te dɔk mi te gua̱a̱r te diɛn dɔk mi te wi̱i̱ te diɛn mi kän ɛ gaak ci nɛy bi ŋa̱c ɛ ɣöö ka̱n ɛ mat bi nɛy lar ɛ ɣöö ci dɔk wen ɛ kɛ ɣöö cɛ lar ɛ kɔn dɔk. Nɛy ti ruac te mi ruac kɛ Nuääri. Ɛ duŋ cikɛ lɛ ben bä ya na jiök kɛn Nuääri panykun ɛ. Gaa lɛn rɛy dee diɛl guey ɛnɛmɛ. Go̱o̱r nɛ daam go̱o̱r kɛn dɔk kualɛ wä moc ni kumɛ daam. Kumɛ kun alɛ nä. Kä ɣɔk tëë cia thöp dɔ̱ŋ cakɛ wä tha̱a̱ŋ yɔn lɔth cakɛ wä ka̱m Kiir. Cɛ tha̱a̱ŋ yɔn nyɔk ka̱m. Wä tha̱a̱ŋ rɔ kiɛn kɛ wä bɛ te kɔamdɛ. Ɣɔɔkun pa̱nykiɛn ŋäc yɛn ɛ ci ɣɔw ɛni ɣɔw tin jɛn jɔk dee yɛ thöp. Derɛ moc ni ɛ ta̱a̱ yi̱n ɛ kumɛ kiɛ dee moc ni ɛ ta̱a̱ yi̱n ɛ guɛ moc ta̱a̱ yi̱n ɛ dee dɔ̱a̱r jɛn kiɛ rebel. Ma ram te wi̱i̱ kuan ɛ moc kɛ leŋ. Kä ram mi la moc kɛ ram mi thi duɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛ nɛy ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ nɛy ti kɔn dee yɛn kɛ luäk ɛ ɣɔk ti ŋuan dee yɛ tɔ. Kuɛ kɛ lɛ moc ɛ la ŋu. Kä naŋ ɛ gaatkun. Kä bia bä ruac inɛ. Jiön ni kɔn ɛ ɣöö nɛ community Lɔɔkä thuk ɛ kiɛ cɛ thuk ciɛ latdu. Community Lɔɔkä thuk ɛ kiɛ cɛ thuk ciɛ lat ran. Ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn wuni in täk rɛydɛ. Guic yɛn Palestine kä kɛ ni thuɔ̱ɔ̱. Kä kɛn ni bok kɛ cäŋ dee tiath kɛ cieŋkiɛn lɛl kɛ leŋ ŋu lɛl kɛ ŋu guic yɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Palestine kä ni thuɔ̱ɔ̱. Ɛ ɣän ni mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö ci raan duɔ̱ɔ̱r mi jiääk la̱t. La pek kä ji̱ yɛn ɛ gaatku. Cia Muammar Gaddafi cia nɛn cieŋ ɛ ya gatdä ni. Nakä jɛ kɛ rui̱ gua̱n ɛn anɛ tëkɛ jɛ. Kɛ ɣöö thimɛ cɛ ba̱ny gaat kɛ cɛ ba̱ny ni kɛ ɣöö ba kɛ lɔ nä ɛ ji̱ wei kɛ ɣöö cikɛ cɛŋ cɛ ji̱ wei cɛŋ ɛ jiääk. Li̱em ni community ni kɔn alone. Mi tɛk ram kɛl mi ci ruac i̱ ɣän dhɔl Lɔɔkä. Mi kä Lɔw bä raar ɛ ka̱n a gam mi ca ignore kɛ ɣöö gat mi tɔt ciek ɣän mëë kuay ignore kɛ ɣöö gat mi tɔt. Mëë yi ma bi dhɔl wee ruacɛ ca bä raar. Mi ci wur mi di̱t wee ruacɛ dee bä raar. Lakin gat nan ɛ gat mi tɔt. Mi cɛ lar kɛnɛ ram ɛ ci dirɛ wä nyuɔth ɛ ci nya ci bor cä rɔ nyuɔth gua̱a̱th ɛ ca tɔ̱w thi̱n. Ram kɛl ca kuɛn ɛ kui̱ mɛ cɛ ŋut ɛ mi kuɛn jɛ rɛy Lɔɔkä. Ni ɛ kɔn ci nɛy dee lɛ kuɛn kä kɔn. Kɔn nɛy ni thuk in täämɛ ci nɛy kɛ kuɛn kɛ Lɔw di kɔn in tin te kui̱ mɛ ci nɛy kɛ kuɛn kɛ nɛɛkɔ ruac nɛy kɛ kɛ ɣöö nɛ bia wä ni̱m wä gua̱a̱th wä ben a biɛn ti dee bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Thiec kɔn ni kɛ ɣöö bia wä ni̱m. Thilɛ ɣöö ŋu ci wä kui̱ mɔ kä ŋu ci wä kui̱ mɔ ɣöö cɔɔcdu. Na riet mi gɔaa lat ɛ nya dɔw mi nan ɣöö cɛ wee Makal cɛ dee li̱w ɛ juey kɛ ɣöö cɛ moc juey mi di̱i̱t. Ca kulɛ nöö Makal cɛ dee li̱w ɛ juey kɛ ɣöö ji̱n mi gak kɛ ram mi ci li̱w deri kulɛ tɛɛr ram mi ci li̱w di. Ca lat cäŋ bä yɔ jiɔ yɛn bä kɛ palɛ gat mi ci wä kä la video Riek Gai cɛ li̱w ma ŋu cä kɛ jiɔ lia̱a̱dɛ Riek Gai cɛ gɔaa. Ci lia̱a̱dɛ gɔaa kɛ wä nɛ bi kulɛ lɔ gaak ŋa. Kä ji̱n gɔaa ni wä gaak ram ni tekä. Bi kulɛ nyuɔ̱th ti kɔn yɛ dui̱r mi cɛ li̱w bi ŋu kulɛ lɔ lat. An kɛ la cɛ niɛn. Ɣän ɛnɛ yɛn ba raar yɛn community ni kɔ ti kɔ̱kiɛn. Mi canɛ wä ruac kɔn kɛ gaar in kɔn te kui̱ kumɛ. Thilɛ kɔn ruac, thilɛ kɔn riɛk thi̱n. Mi te ram mi ci ben cɛ wee ci lɔw ci bi na tenɛ mi ca jiök wä lar bä ciɛ lat mɛ go̱o̱r na kɛ ɣöö ciɛ jɛn bi ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Käŋ ko̱r känɛ päl ben kumɛ bä. Kɛ ɣöö kɛ lɔw pa̱nykiɛn kä kɛ jiɛn kä kän ji̱ Nathɛr kä kɛ jiɛn kä kɛ wä kä kumɛ. I̱ tɛm mi go̱o̱r nɛ yɛ kɛ ji̱ kɔn i̱ go̱o̱r nɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda. Ca pal cuŋ diaal kä ŋot ɛmɛ go̱o̱r ɛ pa̱ny nath diɛ kulɛ lɛl di ma kac lɔr ɛ lar kɛ di. Ba kac lɔr ɛ lar kɔn Junub go̱o̱r ɛ nɛy diaal kɛ. Cäŋ ram mi kän kac dɔr cɛ ben yuɔr kɛ ɣöö na wä kɛ wädiɛn. Thilɛ unity. Ɣän ɛnɛ yɔn ni yɛ ɣän ɛnɛ kɔn. Mi cia kä liŋ ɛnɛ iti kä karɛ social media. Tämɛ ci nɛy kɛ bɛl bä nɛy mɛ bɛl i̱ yɛ nɛy la ruac kɛ social media kɛ kui̱ community kɔ̱kiɛn. Mi yɛ te ram mi kɛl mi yitɛ dual nɛnɛ ba ko̱ŋ kä. Kä kɛn böi da̱ŋ wäl iti te gua̱a̱k kɛɛl kiɛ jɛrɛ wä ti kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Mɛ thɔp bɛ li̱n iti pat kɛ tetkiɛn kɛ ɣöö in a tetkiɛn pat. Jiök ɛ yɛ wä lar ɛnɛ. Cikɛ duɔl ruac kɛ lar raan i̱ ciötdɛ ciöt mi ci dee mɛ ruëëc. Kä kɛn i̱ cakɛ yɛn ner yɛn dɔk, i̱ cä yɛn ner yɛn dɔk i̱ kɛ ciöt kua̱ran ni Riek Bim. Riek mi di̱i̱t mi tëëdi nɔmɔ i̱ nuɔɔri jiɛ. Nuɔɔri. Ya, ca yɛ bi kuɔ kɛ ci na ca yɛ dee jiö wanɛ ko̱o̱r. Ca yɛ bi jiö bä bia ruacnɛ kɔn diaal i̱ ko̱o̱r nɛ. I̱ ɛ ko̱o̱r i̱ jɛ ci cuŋ ɛ ko̱o̱r wee ni ɛ kɔn nɛ di ci nɛ nhɔk ɛ ko̱o̱r wee kɛ ɣän. Dhɔrä jarɛ ilɔ kɛ liw. Thilɛ ŋä dhɔrä diɛn. Dhɔrä tɛkɛ lɔ, dhɔrä tɛkɛ wa̱a̱, dhɔrä tɛkɛ yuay, dhɔrä tɛkɛ köpɛ, dhɔrä tɛkɛ kɛn gua̱th tɛ, kɛn gua̱th tɛ piɛth thi̱n. Mi däkɛ walɛ ma ŋa̱c jɛ ɣöö thilɛ ŋä cieŋ. Mi tɛ gat mi ci lɔcdɛ jath. Mi ci duɔ̱ɔ̱r bä lar kiɛ tɛkɛ wur mi di̱t mi ci duɔ̱ɔ̱r bä lar kiɛ tɛkɛ ciek mi ci duɔ̱ɔ̱r bä lar ci lɔcdɛ jath, lɔcdɛ gɔp kɛ thuɔɔr yɛ nɛn tɔ. Tin yuɔrä kä social media cuɔn a guuri jɛ kɛ ɣöö jɛn bä mi latdɛ yɛ cä te gua̱a̱k köör. Ɛ ɣän ɣän bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ. Ci gua̱a̱rda cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ a jɛn bɛ ŋä raar ba raar kɛ ɣöö nɛ mi la nɛn yɛn mi ca yɛn kɛ nɛy te kä ca nyɛ nɛɛkɔ kä community ɣöö kiɛn. Ca yɛn yɛn dhol dɔɔr kɔn te kä social media. Thim mi lo̱o̱ kä yɛ. Thim mi lo̱o̱ kä yɛ kɛ yɛn gaat gɔw ruac kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä lat yɛn i̱ nyin nuɔ̱ɔ̱rä lat yɛn i̱ ti gɔw ti wä kä kumɛ. Kuanɛ kɛ ignore kä nɛy ti kɔn la bä bi ruac cuɔt lɛ lar kä community in di̱t ran i̱ ca dee moc buar. Kä te community moc kɛ buar kä ci ji̱ kɛ ruac thi̱n. Kä nɛmɛ buar nɛ lat kɛ cäŋ ɛ mëë thok wä gaat. I̱ ca ɣɔ̱k kä kual ca ka̱m ja̱a̱ŋ ɛn gaat cikɛ wä riaw. Ɛ ɣän i̱ buar kɛ ɣöö mi thop i̱ gatdu. Ma ji̱n ci ri thop. Ɛn thop raan mi wi̱i̱ thop i̱ ɣöö ba wä nä ɛ kukɛ lɛ dääkdiɛn ŋu kɛnɛ nɛy ti kɔn nak rɛy lɔɔkä. Kä nɛy ti kɔn kualɛ ta̱ny ni ɛ kɛ ɣöö kɛn bä luaŋ kɛ jɛ ɣöö bikɛ rɔ defend. Lakin kualɛ ta̱ny ni, lakin mi ca i̱ jiön nɛ mɛ cɛ lɛ kä bi raan biɛ thop. Cɛ mɛ waŋ kɛ gat luaam a jiö cɛ bi thuɔ̱k wi̱i̱dan kɔn nɛy ti diaal ti. Cuɔ waŋ a nuɔ̱ɔ̱r ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ram ëë Suria bä kuɛl kä live video bä ca wä nä bä kä ɣöö ŋu yi̱n a thurä. Kä jɛn Kuoth ɛn ëë go̱o̱r jɛ ɣöö ba nɛn ɛ ɣöö mi lat kɛ lɛ ŋu. Gui yɛn kɛ tɔ̱ dee kɛ thuɔ̱k wi̱nɛ. Lakin janɛ bi ruac thi̱n kɛ ɣöö nɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛ ca lat ɛn dhɔr mɔ ji̱ dhɔr ɛn bit kɛ, it's okay, gɔaa kɛ kɛn. Lɔw mi community mi di̱i̱t kiɛ ciɛ community mi di̱i̱t kiɛ buɔc kiɛ tekɛ bo̱y kiɛ tekɛ ŋu. Mi̱eth kɔ ka thi̱n, wäth ko̱r kɔ ka thi̱n, ji̱ ruac ka thi̱n, lɔw ɛ cieŋ. Cäŋ jakä thuk bɛ ŋot mi tɛkɛ naath. Ɛn ni ca yɛ ner yɛ nɛy diaal i̱ bɛndä. Ca yɛ ner kɛ Maria Lel, a bɛ kɛ Nyapa Yol. Ca yɛ ner yɛn diaal a ɣän ni a mal Kuɔth kɛ Nyawɔw, an mi gɔaa Nyayaŋ. An ni mal dee kɔn kɛɛl. Mi ci wä bi raar kɛ video, ɣän video mɛ gɔaa raar walɛ kɛ jɛ ɣöö. Nööŋ wä jɛ ɣöö nɛ bɛ la bi den käŋä. Mɛ ruac cäŋ yɛ kɛ duŋ a bo̱th dhɔl ka̱ yɛ nööŋ kɛ ŋa̱c yɛ cɛ lat ca liŋ nɛ diaal. Kä ca respond ɛ wuni pa̱ny. Ti la ri̱c nikɛ. Kä di̱t ɛ ti. Ti ram mi cikɛ loc ni pan. Ram mi ci luɔ̱c thi̱n ɛ mual diaal. Mi cia kɛ loc kɛ nɛy ɛ ti, ti ruac ti. Kä bia dual dual a ben lɛl kɛ bia ban bia ba loc ɛ yɛn. Kä cia bo̱ckun loc. Ya cä kɔn bi naŋ, cɛ bi gɔaa kɔn. Gɔaa kɔn pälikä. Lɔcdä tɛɛth kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ. Thank you. Kuoth Nhial puɔth yɛ.